Bawipa nih caan sunglawi kan pek ṭhan caah min thangṭhat in um ko seh. Caan sau nawn te caan kan hmang i ka lawm tuk. Nan bu vei thum ka phan bal le biakinn thar te zong nan sa fawn i pastor ṭuan ka or chuak. I ka lawm tuk nan kan dawt caah si ti zong kha langhter ka duh i lam nai ah nan um i Indiana neih bik nan si tlon lengmang nan hau ko lai nan mah he. Indiana i pumhnak kan ngeih lo paoh ka han rong pumh hau ding in kan um i caan sunglawi nan ka tenh ca khan ka lawm tuk ti kha chim ka duh i tutan i kan chimmi vialte kha ka van fun ṭhan lai i Pathian nih hin rian lian ngan ṭuan ding ah a kan fial i cu rian lian ngan te a min kan sakmi cu khuazakip ah kal in thawngṭha chim kha a si ko ti kha a tawinak in cun kan chimmi vialte kha a si i Baibal nih a kan cah pengmi cu vawlei ah hin kal u law thawngṭha chim u ti kha a si ko. Tu zan thum chung zong cu kong lawng te cu Mark 16 15 kha ka chim ko. Johan 17 zong ah kan hmuhmi cu zan hnihnak ah maw ka chim. Hi zultu hna ca lawng han thla ka cam lo i hi zultu nih thawngṭha an van chim hna lai i cu a piangtharmi hna ca zongah khan thla ka cam. Bawipa, keimah na ka thlah bantuk hin kei zong nih vawlei ah hin annih hi ka thlah ve hna ti. Bawi Jesuh nih Pathian nih Bawi Jesuh a thlahnak kong he ka hei ruat ve tawn i zeitluk in khin dah a hei har lai timi khi khua ka ruat tawn. I van sunparnak pi kha a kaltak i hi vawlei fahnak, temhtuarnak, harnak in a khatmi minung sining bak kha aa hrawm i a hong tlung, vawlei ah hin a hong ṭum. Mi sining i hrawm hi a har ngai te. Mirang te hna hmanh Lai lak hin khua an sa kho lo cu. An hai an kan ti ko nak khin za za um ṭi ding cu an kan duh lem lo. An mawh bak lo. Kanmah rual hmanh nih hin kanmah nak a ṭawnṭai deuhmi pawl miphun sin i khuasak kha kan i harh ngai. Atu le bang cu Laitlang kan tlun ah hin an zunput ah khin aa tlum lo deng khin kan um ve cang cu. US kan phaknak hmanh sau rih lo. Mi sining i hrawm hi har taktak. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun tlau lai kan sian lo caah khan a fapa bak kha midang zong an si lo, a sinum zong an si lo, a fapa bak kha vawlei ah khan kanmah khamhnak hmuh khawhnak hnga ding ca kha run thlah ko. Kan sining ah kan hrawm, vailam cung bak ah a thi. Jesuh Khrih nih timi cu keimah zong hi ka sining kaltak in vawlei mi hna an sining kha kaa hrawm i khamhnak ah vailamtah tung tiang ten rianṭuan ding ah na ka thlah i ka kal bantuk hin annih zong hi vawlei hin ka thlah ve hna ti. Kannih cu vawlei cia mi kan si. Vawlei mi cia a vel hrawmmi sawhsawh te lawng khi kan si. Cucaah cun Jesuh Khrih rat sinin Luke zongah kan van relmi cu a va chuak in ngunkhuai khawltu Levi ngunkhuai khawlpa Matthai kha a zung i a rak to ko kha a hmuh tikah Jesuh nih cun a thawh i rak ka zul tiah a ti. Levi cu a tho i zeizong vialte kha a kaltak i a zulh. Zeizong vialte kaltak i Jesuh a zulhnak nih khan Jesuh Khrih thlahmi fialmi rian kha tlamtlinhnak ah a kalter i hi zultu 12 thawngin hin vawleicung mi tampi million tampi nih thawngṭha kan cohlan in hin ah ruahchannak a ngeimi ah kan i chuah hi a si. Ka chim ṭheumi cu atu tluk nangmah atu tluk i Pathian na zumh khawhnak hnga ding caah hin mi tam tuk nih tuk an caan an pek i thawngṭha nan chim cu. Atu bantuk hin na si colh lo. Na nu le na pa nih na chuahka te in nan in cawm, thawngṭha an ti khawh tawk te nan chimh i Sunday school ah nin kaiter i Sunday school cawnpiaktu pawl nih an thiam na loin Bible te kha an rel chom te kha zarh fatin te an nan chimh i zarhpini ah pastor santlai lo te nan kan timi pawl tete zong nih hin zumhtlak tein kan ti khawh tawk te kha thawngṭha kan aupi i evangelist in aupi i nanmah le nanmah nan i chim i daw atu tluk bak in na zumhnak na si khawhnak hnga ding caah hin minung tam tuk nih an nunnak le an caan an pek si. Kanmah te hna zong hi ka bia ka nolh ahcun pulpit cung i phung kan chim khawhnak hnga ding caah hin PhD kai mi an chan chung pumpuluk Bible cawngmi hna nih dawkaw an theih ciami vialte khan kan chimh cu. Kha hna nih an nunnak kha kan nunnak ah hin thla ve hna hlah seh law invest tuah hna hlah seh law thawngṭha hi a karh kho dingmi a si lo. Cucaah cun thawngṭha bia hi Jesuh Khrih nih khan sawm tikah hin hong hong ka zul ve thawngṭha ca kan thlah lai ti tikah hin yes ti kha biapi tuk. Yes ti kha biapi tuk. Johan 4 18 pakul zong kan hmuhmi cu Jesuh cu Galilee ah aa chok i Peter le Andrew kha a auh hna i rili chungah sur in nga cu an rak chep ko. Annih cu Jesuh nih cun a hei auh hna i ka zul u, mitlaitu ah kan cawnpiak hna lai ti a ti. Mitlaitu ah kan cawnpiak hna lai ti. Jesuh Khrih nih ka bia ka nolh lai. Zumtu kan nun hin a duh bikmi cu thlarau a tlaumi tlaitu si ding kha a kan duh bikmi a si ko ti kha kan chim lengmang mi kha a si. I Luk panga 28 ah 29 ah Levi cu a tho i ti. Zong vialte kha a kal tak i a zulh. An hnu ah Levi nih khan a inn ah cun Jesuh kha rawl danghnak nganpi a tuahpiak i ngunkhuai khawltu tampi hna le midang hna kha sinah cun an ṭhu. Kha ngunkhuai khawltu misual a rak ruahmi hna kha Jesuh nih a auh i Jesuh auhnak kha Levi nih a cohlan tikah amah bantuk i vawlei ah misual i rak ruahmi vialte kha a inn ah cun auh hna i Jesuh Khrih thawngṭha cu Jesuh Khrih he cun a tonter hna. Zuri hna an van pianthar tikah a ṭhat tuknak cu an zuri hawi vialte sinah khan kal in thawngṭha an chim kho cang. Kan bu ah hin pakhat pa piangthar a kong he ka chim ṭheo. Amah tette khan mi sakaw chim he pei lo ka ti. A hlan ahcun thluangthluan in ri mi si. A piangthar ciammam i atu i mi sia a herh bikmi cu a rak rit lio i Dallas song aa chokmi a hawile vialte khi umnak zong an ngei huaha lo cu homeless bantuk a vakmi kan tampi. Cucu Khrihfabu hmanh nih kan kawl hna lo. Cu hna pawl cu a kawl hna i a inn ah hin zuri panga hrawng aa chiah hna a cawm hna. Siat thawng hi Bawipa nih a ka pekmi ka mission si ko rua te ka ruah ee. Amah pi lawng cu rian ṭuan i zuri cu rian ṭuan ti lo cu a inn ah cu a chiah hna phat men hlan i a kal hlan han tikholh ka fial dih hna ti an dihlak an ti kholh hna ti. Ngakṭah cawm bantukin khin Khrihfabu hmanh nih kan va zuan hnawh lomi hna kha cu zuri pa a piangtharmi pa Jesuh Khrih auhnak aw a theih i a letmi pa nih cun siangnak nun a neih hna i tu he atu te zong he inn ah un um rih ko lai. Tangka he pek hna a cawm ko hna cu tlangval si nupi hmanh ṭhi lo sia thawng nupi ṭhitnak in hi rian hi biapi deuh ka ruah ko ti. Atu ah ka timi cu ram aa thlen hlan ah khan ram a rawh hlan ah khan sia thawng zei kan ting ha Lairam tlunnak lam hi ka khan pi ko lo. Hi Pathian dawtnak ka theih tik han kei hmun dang kal kho ding ka si lo i Hakha i hong tlun i Pidawta Bungsaing hrawnghrang i zu kan rak din ṭimi vialte kha khati an thih lan ding cu ka ruat kho bak lo i anmah sin hong tlun i phungchim hi ka duh bak ko he. U le nau hna, zumtu taktak, Khrih dawtnak thei taktak mi, Khrih nih hin vawlei in van in a ka ṭum hnawh i ka ca nunnak a pek bak. Hi khamhnak thawngṭha thei lomi paoh hen tla lai ti a zum taktak mi hna cu midang cungah siangnak an nei. Anmah seremnak sawsawh kha an hna ngam lo. Hi kan seremnak vialte hi ni ni khat khat a ziam te ko lai ti kha an fiang. Nan theih ko cu ni hna dam ngai in ṭhawng ngai in kan ummi hi thaizing ah cun ICU ah kan it kho ko. Serem lo ngai khin hri he tlah he kan um kho ko cu. Chim ka duh tuk na ti le zong na chim kho lai lo. Tangka hlut ka duh tuk na ti zong na ṭuan kho ti lo, hlut awk zong na ngei ti lo. Atu bantuk hin piang viviai te hmai panh te tangka kawl khomi holh khomi nin u le nau hna caan sau caan kan hmang lai lo. Cucaah cun na dam caan ka dam caan he zei si caan ṭha bik si ko. Caan ṭha bik si ko. Cu tikah mi pakhat kan pianthar tikah keimah Pathian dawtnak ka theih tikah cun keimah le ka hawikom vialte sinah khan thawngṭha ka chim kho colh cu. Kan nu he mi capo ti hram he hmang ngai ve. Cawnpiak cun nan hei ka sawm ngai ve Laimi nih cun. Mah cucu voikhat cu mi cawnpiak an in sawm hi ka thiam ngai rua te ma ruah in i uah lai ce ka zoh lengmang i na theihmi an rak tum tuk an in sawm lengmang si ko te. Na kalnak paoh ah phe hawi na ngeih hi a ka ti. Minung cu mu kan pawngkam minung cio hi mi kan in ngaih hna cu cu ko lo maw? Mah tikah keimah ka pian thar tikah cun keimah he hi atu naute kan ti Gabriel nute pawl ṭhi pawl hi tek ka tu i college an ngakchiat lio ah college an kai lio khan kei kha MA ka kai i college ah khin Hakha Thantlang siangngakchia thong hnih dengmang ka theih ciami num cu zei khua ka kal paoh zong ka theihmi nan um lo nak khua hrim um lo a ṭha Mah cucu a thli te tang ka kholh hrim ka ṭhawng tuk cu kei cu CNF ca zong hi nan theih lo kar tangka ka khawl lengmang. Kei ka kholh ahcun vau rong ah ka au lo. Tek ka tu rok kai mi vialte kha an phone number ka kawl kawl hi CNF nih cycle pahra an ngeih hi an herh hi zakhat cio tho ka ti thawh dih ko. Khakha minung paohpaoh nih khan kha bantuk fil kha kan rak ngeih dih cio. Si ko lo maw? Cu tikah minung pakhat nih lawng thawngṭha chim rinh a ngah lonak cu kei nih ka banh khawh lomi pa kha dakaw kan bu i zu a ri a piangthar mi pa nih kha a banh khawh tuk hna cu. Kan hnulei ka rat khan kan chimh ko hna rua e. Mah zuri kan bu pa nih khawmhmi pawl cu voikhat cu kan bu nih bia kan chah cu kan bu khi kum khat ah inn pua chak thlang i zuri pawl cawnpiak nak ding ca tiah budget thong nga kan suai kum fatin te hin. Mah cucu ka cawnpiak hna lai ka ti zuri cu pasarih hrawng rak um ti cu. Ka va kal le a fel bik pa Mizo pa inn ah an um. Zuri cu an i daw tuk peng tlang thleidannak zong an nei lo. A rimi cu ka zoh hna i Mizo an um, Falam an um, kanmah Hakha Thantlang an um, Zophei an um, Matu an um. Ṭha tein annih cu CC AB te an kap lo. An i daw tuk. Falam pa Falam holh ten holh ko. Zophei pa nih Cangthai balang beh ti amah holh te holh ve ko. An i chawn an i daw tuk. Mizo pa nih cawm hna mah ka kal lio ahcun. Mah khakha an nih uar an um tuk nak cu minung pakhat paoh punghman rian an ṭuan. A dang panga kha an ding. A ṭuanmi pa kha a bat in kha a dang pakhat a va ṭuan ta, a dang panga an ding. Lungrual then an nung. Ka lung chung nan mah hi CDF hruaitu si lo ram he dam bak lai. An i lawm tuk cu. Ka va kal le ka va cawnpiak hna lai ka ti. Laimi ṭheo cu bia he an thiam tuk ve cu an rit ko buin khan ah sia thawng nangmah kuṭaing bak i kan inn te na hong lamh cu kan i lawm tuk an ti. A zumh lei ka zumh lo cu Khrihfa upa inn dara ka phan ka ti. Thiam tuk ka ti hna i kha kan bu nih hin budget kan suai i nanmah hi kan sia nan herh zeihmanh kan in bawm kho fawn hna lo e. Nifatin te thlacamnak kan tuahpi hna lai i ka ti hna. Inn man kan in pek piak hna lai ka ti. Ti man kan pek lai. Cun mei man zeizong vialte nan bil kan pek dih lai. Nan nih rian cu inn ah ṭha tein um i ka phung chimmi ngaih lawng si lai ka ti hna. Thong nga kan ngeih tikah khan thong nga cu thlariat hrawng zawh cu. En ti facang kha tun nga tun ruk ka hei put mah ni ahcun pek hna. A thaizing ah ka va kal lai ka ti cu minung pathum lawng an rak um. Mah khan kan bu pa pakhat aa tel ve cu tu Indiana a ṭhial cang. Mah cu pathum lawng um ya a dang pahnih tah ka ti a sia thong rian an kawl an ka ti. Ka zumh hna cu kei hi hlen ka fawi tuk e. Kei hi ka chambaunak cu mi ka zum tuk. Atu nan mah zong nih ka hleng lo ka zumh ko lai kei hi mi hi an lih lai ti ka Pathian nih a ka pekmi thlarau a um lo. Hi pa hi a zer bak lai ti zong ka thluak a um lo. Mah ka zumh hna i ah rian an kawl cu ṭha ka ti. Thaizing ka va kal cu pahnih lawng an rak tang. Ya pakhat pa cu tlau chap ka ti a kawl ve ti. A kip tu ah ka va kal cu kan bu pa lawng rak um cu. Ya na hawi le vialte cu ta ka ti a sia thawng ma kha kan in hlen ni se kei cu kan pastor na si ti ka hlen kan duh bak lo keimah lawng ka tang i kha kha rian an kawl mi si lo na cawnpiaknak kha ngaih an huam ti lo an ka kip an vah mi si ti. Mah cucu amah zong cu thaizing hin cun India lei na lei kaa ṭhial ve cang lai ka ti a ti si. Mah cu voikhat cu ruah lo pi ma ka va cawnpiak mi hna ka thi cu a thi doctor Chum Oi te bu si. Mah a thih zan ah cun phungchim an ka fial i apartment ah khin si. Apartment cun ka va kal i ka va cawnpiak mi zuri pawl cu pathum an rak um cu. An mitthli he an ka kuh i an siat thawng nangmah tluk a kan dawtu pastor hi cu Laimi hin an um bak lo ti ka si. Phung na kan chimhmi kha rak ngai u selaw hi kan hawipa zong hi a thi hnga lo atu cu a thi hal a tla cang lai mah nih cu bia an ceih. A cu ka va kawl kho hna lo. Hei cawk lo inn man pek piak ti man mei man pek piak zong ka cawnpiak khawh hna lo mi kha Kan bu i cian ve mi pa hong pian thar tikah cun a khawmh hna in a umter khawh ko hna cu. Bawipa nih keimah nang amah kha hman deuh cu. Cucaah cun minung pakhat kan pianthar i thlarau tlau sernak nun kan ngeihmi nih hin rian kau tuk in a ṭuanter. Luk 5:28 zongah Levi a tho i Jesuh kha a zulhnak nih Bawi Jesuh bia hrim a rak ngai bal lomi Levi vialte kha a inn ah cun a sawm hna Jesuh he bia an i ruah. Cucu Jesuh auhnak respond an tuahnak i a chuahtermi khi a si. Kan von lanh a si si ahcun biapi tukmi thil cu zeidah a si kan ti si ahcun zahan nih ka chim bang khan zeitindah respond kan tuah? Bawipa nih a kan auhnak hi kan let maw? Biapi taktak ah chiah zungzal ding si. Ngaihchia simi cu Pathian auhnak hi kan thei ko nain hin i theihter lo te kan ṭhut ziar ko mi si. Mirang ram hi ka duh ngainak cu US hi ka duh ngainak cu pawngkam ah thil ṭhalo an hmuh tikah anmah he aa sai lo bantuk an um kho lo. Zolo nan nuva khi inn hmai ah i si thluahmah hmanh u nan chungkhat si lomi nih khin 911 an auh colh ko lai. Kan ni Laimi tham cu nuva nan i thah deng zong ah innpa kan si zong khin eh ni si kan hei in ti ko hna i kan in zoh ziar ko hna. Mirang cun duh lo. Lai hna nuva pakhat an i si ngaihchia ngai simi cu an nu kha a lungtawi deuh sual le an i sik ah khan 911 auh kho cu. Mah kha palek pawl an hon tikah khan anih kha meh a rak kio i an nu cu meh zong kio rua lo. Meh rak kio te khan nam he um. Nam he um tikah khan mah cu an tlaih ciammam tu he Kawlram bak an kuat. An nu nih cun ka kuat piak hlah u law tiah mitthli a nawl len hna zong duh ti lo law cu law si ko an ti. Fano he a kal tak. Cucaah cun nutung pawl nan vuan vuan auh zong he a herh lo ahcun i ngaih tuk hlah u nan i ngaih chih bu nan pa le nan kuat piak hna lai ti zong kha biahlei ka van telh ta. Pu Kio Hmung nih Laimi cu kan piangthar na loin 911 ṭih ah kan piangthar dih a ti. Kan zia ṭha dih ti. Hmaan ngai ka ti. Van lan ning law hi rian hi a biapi tukmi rian urgency a si. Urgent taktak a si. Hi rian hi atu hi a biapi tuk lio caan zan zong ka chimmi kha si. A biapi tuk lio caan ah kan phan. Tu hi ṭuan caan a si. Zecaah the urgency is clear. Minung hi Jesuh Khrih kha Jesuh Khrih khamhnak thawng kha an theih lo i an zumh lo a si si ahcun si ko lo mei khamh an si ko lo hrimhrim. Cu zong cu zei kan ti chimh an si lo ahcun zeitin an thei kho lo hrimhrim. Cucaah cun minung pakhat khat kha a ṭhutnak khan a paw i kha thawngṭha thei lomi hna sin i a va kal le a chim hrimhrim kha hau. Si ko na ho nih dah chim lai? Si ko lo maw? Val Muslim nih zeitik hmanh an chim lai lo, Buddhist nih zeitin hmanh an chim lai lo, Hindu nih zeitik hmanh an chim lai lo. Chimtu ding cu ho lawng dah kan si? Khrihfa lawng kan si cu le nau. Mah tikah cu Khrihfa vialte cu kan ṭhut ko a si si ahcun thawngṭha cu nih dah chim lai? Cu thawngṭha chimnak rian cu Khrihfabu ngan pipi nih i theihter loin kan um ko a si si ahcun ho nih dah aupi lai? Aupitu an um lo. Zahan nih ka chimmi cu minung hi Bible nih kan ti bantukin Khrih lopi in ruahchannak ngei loin nifatin te aa chokmi a si ko vawlei hi humanity hi Khrih thawngṭha theimi cu mi tlawmte lawng kan si. Hei tuak u law Jesuh hngal lomi kong khin nan thlam khin nan mitthlam khin cuanter chun hmanh u. Tam taktak khi ta kon si cu. Minung pariat ah panga bak na don theih lo cu. Tam taktak khi an si. Cucaah cun thawngṭha chim hi a biapi tuk i hi thawngṭha hi mi vialte nih an theih i an zumh khawh nakhnga ding caah hin kal in chim zokzok caan a si. Bawi Jesuh nih a timi hna cu zeiti lo ṭuan awk a tam tuk thlai zun awk a tam tuk thlai zong hi an tlol dih cang. Sihmanhsehlaw zeitin ti rian ṭuantu an tlawm tuk ee. Kan hnulei Lairam cu Ral lak ah kan um caah cun tu khi lo thlawh in an pawn chawm ṭhan cu Laimi khi. Lo an thlo. Nai a kum khatnak 2021 ka tlun ah khan lo kan thlo i Pathian hin thluachuah tuk an ti. Hlan lio i facang tang 40 hrawng veinak ah khan atu cu tang 100 hrawng bak kan hmuh an ti. An i lawm tuk cu. A kum hnihnak ka va tlun ah khan an hmai khi chia pah. Zia zei cang ka ti hna i thlai thlai facang zun caan ah khan ruah sur i kan facang vialte kha a tlol dih an ti. Mah tik a kum khat chung an ngeihmi vialte kha facang kan zun lai i kan paw kan te cawm te lai i Hakha lei in facang a luh lo zongah kan nung kho te ko lai timi ruahchannak vialte kha a tlau. Thlai kha a tlol dih. Cu bantukin cun Jesuh Khrih nih timi cu khamhnak thawngṭha chim ding, haih chim a piangthar hnga dingmi minung tampi an um ko nain a ti. Rianṭuantu an um lo caah cu lohma vialte cu a tlol dih hnik cang he. Hell tlang van kai hnga dingmi vialte kha hell lam an fuh dih cang ee ti he khan aa khat ko le nau. Jesuh nih a biapi tuk a ti. Matthai pakua 37 thum riat zong kan hmuhmi cu Jesuh Khrih zultu pawl cu a ti hna i lo ṭuan awk a tam tuk nain a ṭuantu an tlawm tuk. Cucaah cun lo ngeitu pa nih hin rian ṭuantu tampi thlahnak hnga thla cam mu a ti hna. Ca cu mino zong hi ka cah bikmi hna cu nau le hna vawlei cung ah hin rian ṭuan awk a tam tuk. Thawngṭha chim awk rian a tam tuk caah hin US ah nan um i engineer zong nan si kho ko, nan duhmi nan pawcawmnak rian zong nan ṭuan kho ko nain zei kan ti hnga zungzal nunnak kong tu ah hin Lai mino hna buai deuh ko ti hi ka chim duh. Laimi cu mi tlawmte lawng kan si. US ah hin minung thong 30 le thong hnih lawng kan si kanmah CBCUSA member he. Thong 30 le thong hnih chungah hin minung 100 te tal khi Bawipa caah kal ve ko ning tiah timi mino kan ngei kho hna hnga maw ti ka ruat. Mi mino hi cu cawnpiak caan tlawm tuk caan kan nih mino hrimhrim hi ca a zarh fatin hi mah khaih in ka khaih hna hi. Medical doctor nan ngah zong kan i lawm, engineer nan ngah zong kan i lawm, economy hna nan lak i nan lahkhah ṭhat zong kan i lawm. Sihmanhsehlaw hi an pekmi vialte hna thluachuah hi kal in thawngṭha chimnak ca hmang ko nau le hna. Zeicaah rian ṭuan awk a tam tuk i ṭuantu an tlawm tuk. Rian ṭuan awk a tam tuk i ṭuantu an tlawm. Cucaah cun key point kan van lak si ahcun rian ṭuan awk lo thlai a tlolmi tampi a um i mi tlawmte lawng nih cu thlai zun ding thlai ṭuan ding ahcun an i thawh. Kan i Laimi hi kanmah cu kan si ko hei chim ko ning law Hakha peng hna khi an rum tuk i an motor le an inn le an lo zong hi ṭha tuk i kei ṭheo cu zei rian dah an ṭuan hnga ti hi ka thinlung a ka lak ngai cu ka seih un sa ngai cu. Hakha kha HBA khi missionary zeizat dah nan thlah ka ti. Voikhat zong admission field ah ka kal bal ve. 2016 ah si. December thla ka va kal. Cycle zong nih ka tan por rak ka kak ngai tu tiang te ha ma pe um. Khi magui nai min dung hrawng khin kan va kal cu zarh hnih chung. Hakha zong ka ti mi hna cu pulpit cung pi in a si ko nain kanmah le kanmah kan si caah thangchiat si loin khin HCBA nih mission an thlahmi khi minung 15 hmanh an si rua lo ka ti. Mah cu zong cu anmah tangka nan thlah lo ramleng Khrihfabu pawl kha thlahtu an kawl chin. Ka lung chungin ka ngamh deuhmi cu ka dual hna nan motor ka remhnak zat hmanh ka mission rian nan ṭuan lo he ka ti. TABC pawl cu zeidah nan thlah ka ti hna atu he pakhat bak kan thlah ka ti GS pa nih. Ziah ka duh Thantlang pengpi pakhat rumro thlah cu ka ti a cu ralzam pah he mihi pakhat hmanh kan in ṭhenh la ka ti ti. Unau hna Pathian nih thuchuah rel cawk lo kan pek nain thawngṭha karhnak rian le rian ṭuan awk lo hma ṭuan awk a tam tuknak hmun ah kan um ko mipi ṭuan lo pi in kan i theihter lomi hi Bawipa a ngaihchia lai. Rian ṭuantu hrimhrim hi tam tuk a herh. Cucaah cun rianṭuantu cu mi zeidah kan chuah hau? Zumtu pawl hi rianṭuantu cu kan i can hau cu. Zum lotu kha zeitik hmanh ah an cang lai lo. Zumtu hna hi step up kha keimah kal ning te hmai kan kal i participate in mission mission rianṭuannak ah khan kan i tel ve hrimhrim ding si. Nihin ni mission video kha zan zan ṭim tiang ka tuahmi si. Kan hotel kha cel ngel la wifi ra hlah kho. Zan khuadei YouTube upload ka tuah upload kho lo zingka ka thawh nung ka tuah ṭhan. Mah ka mah kha video kha USA Bible siangngakchia vialte biaruahnak kan tuahmi um i mah cun ka hei thlah. Ca ka ṭial chihmi cu nau le hna nannih group hi cu tangka in mission kal ding ah kan ruat hna lo i mipum hrimhrim in a kal ding ah kan ruah hna caah hi kan mission video hi ṭha ten rak zoh u law mission ah zeitik in dah kaa thawh lai tiah rak tuaktan cio ko tiah ca ka ṭial. Mipum hrimhrim kan i thawh hau. Cun prayer for worker rianṭuantu ca hi thlacam hi dongcat lo bakin kan cam hau. Cucaah cun hika i mipi vialte zong nawl kan duhmi hna cu nan missionary ca siseh, hi ENM pawl ca siseh, keimah bantuk pawl ca siseh, mission lei kam i ṭuanvo ngeitu vialte kan ca zong ah hin thla cam lengmang tawn ko. Keimah hmanh hi tluk i mission rianṭuan tha thomi hi khua ka ruah ka ruah ihphah i tom mi dala za kira ṭha ko lai ti ka ruah caan tampi cu. Minung kha der kan hmang tawn. Robot kan si lo caah kan ṭhawng zal kho lo. Thlacam piaknak hna kha kan herh. Laimi cu kan nau kan tet nau pah rihnak cu rianṭuanmi pawl hnulei i dirkamh i thlacam piaknak nakin an hnulei a kong ceih i nam sawh kan hmang deuh cu a si ning si lo. Kanmah hi ahohmanh superman kan um lo pi. Nanmah bantuk mi sawsawh cio te kha Bawipa nih kan bu hei kan serpiak i level cio a si ko mi kha kha nang nih hong kan hruai ko ti i hruaitu khit mi te lawng khi aho paoh hi si dih si. Nan Khrihfabu mission upa hna zong hi nan bu fit pi kan si lem lai lo cu. Cucaah cun mission pawl pawl san nan tlai lo ti sawh ding kha si lo zeitin Bawipa kan Khrihfabu CCBC nih mission rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah na dirhmi si i hi Khrihfabu mission rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah upa tete na thimmi hna hi dirkamh ko hna tiah thla kan campiak ding kha biapi tuk. Pastor hna zong thla nan kan campiak ding a biapi tuk. The cause of delaying the mission. Mission rianṭuan daithlan, daithlan ti nakin tlai. I thawh tlai tuk nakin khan nakin kan sunghmi thil tampi um. Johan 4:35 kan hmuhmi cu tunai ka van relmi kha si. Lo ṭuan awk hi a tam tuk ṭang. Thlai vialte, thlaici vialte hi an thu man dih cang. A caan lio te kan ṭuan lo ahcun thlai vialte kha a thu man dih ding an si. Hi mission rianṭuannak ah tlainak nih a chim duhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun delaying the mission means an ti missing opportunity to bring people to Christ. Midang kha Jesuh Khrih sin i von phakpi dingmi khunji kha kan sung. CDF an thok ka te ah khan Hakha Thantlang cu hei ṭat ngai ve hna i tha ka peng hna i Victoria camp ah ka va kal. Thok ka te lawng kha si meithal zong an nei rih lo. Ka va tan hna i bia pathum ka chim. Khatnak cu kan i Laimi cu ralkap ngei balmi kan si lo. CNF hi ral an tho nain mipi nih a ṭan awk zia kan thei hna lo i derthawm tein an um. Atu cun nan duh na loin ram caah nunnak pe dingin Min Aung Hlaing nih in nam cang hna i ṭiokap nan phan dih cang. Cucaah pakhatnak ah ralkap ṭhawng kan ngeih khawh nakhnga lungrualnak nan herh. Mah ahcun Laimi vialte an tling cu Tidim Falam Mindat Palet an um dih. Kawl holh in ka chim. Lungrualnak kan herh. Pahnihnak, nan lung nan i rual lo i ral nan kan teipi ṭung lo ahcun Lairam chungah hin ca a cawng lomi, fimnak ngei lomi mino tampi an hong chuak te lai. Lairam chung i kum hran kum 20 kar vialte khi balah ṭhaṭha khi kah ci kah khuai an thiam te lai lo. Min Aung Hlaing cozah nak kan ṭihnung deuh. Cucaah cun nan ni rual i ral nan kan teipi zokzok hau. Nan ni rual lo sisi ahcun nanmah le nanmah he meithal nan i kap te lai i Laimi vialte he lungrethei in nan kan tuah te lai. Thil pathum ka chimh hna. Ka hei fim bia khi si lo. Khua ka ruah ka ruah ka ruah ve tikah khan caan si ko rua tiah CNF khep ah cu bia cu ka chim. Tikah atu kum thum a hong rau i kan i lungrual lo ngai. Kanmah le kanmah hna kan i kap. Min Aung Hlaing hna tha nuam pah cu. Kawlpa Min Aung Hlaing ṭanh pa hrim ding kan uar kho tuk lai mi cu. Kan van ṭha tuk lai mi anmah le anmah an i kap i kan ralkap pawl an him ti. Kawl ralkap an him cu. Lai le lai kan i kap i. Pengtlang kan ṭat tuk hna. Mah tikah atu atu he vaurawng nih bia chim an a sawm zong ka duh ti lo. Ka dual hna ngai thiam ko ka ti. Chin Chinland media man si atu atu he biachim man ka sawm i ka ṭhial ka ṭhial le hmaizarh he cu e ka ti cang hna i mat zong cu ka hei ṭhial hna lai te atu live hin a thli ten ka hlen hna na kong kan chim ka hei ṭhial ṭhan ko lai. A ruang cu chim awk ka ngei ti lo. Chim awk ka ngeih ti lo caah khan va to kha ka harh ngai. Zeicah dah kan ti si cun the cause of delaying the mission ṭuan caan ah a si lio i ṭuan duh lo ruangah a chuakmi thil kha a consequence ngan tuk cu. CNF camp mi ton hna lio ah hin 2021 November ni 20 ni ah si cu. A caan ṭha tuk rih, meithal hmanh ngei rih lo. Kanmah Hakha Thantlang le bang hi rifle zun khat lawng nei. Funtomnak ca zongah rian an caan ṭha si. Ralkap ṭhawng sernak ding ca zongah caan ṭha si. Kha caan ṭha vialte kha a caan ning ah hman kan duh lo i atu ahcun kanmah le kan i mah kan i kap cang i pakhat le pakhat kan i hua thluahmah i kanmah kut hnan kan thi cang i ka van chim duhmi cu CDF kha sualphawt si loin rian ṭuan dingmi kan delay ruangah, caan sau tuk kan lak ruangah zei bantuk thil dah chuak tawn timi kha langhter ka duhmi si. Cucu Lairam kong te lawng si rih. Hi kan chimmi kong hi cu zungzal nunnak kong bak a si caah khan nihin thawngṭha chim kan tlai sual ruangah ai thaizing chim te ko ning, kiptu chim te ko ning kan ti ruangah khin nihin ah thawngṭha a thei hnga dingmi pa kha a thi kho ko. Thaizing ah kan hmu ti lo kho. Cucaah cun atu lio ah nizan kha bawm he bia kan i ruah, ka inn ah cun tlung hna kaw an ka timi cu muru miphun pawl hen ti bawm ah hin minung ting riat hrawng an um i atu lio bak hi thawngṭha an duh tuk lio si an ti cu. Bawm cu Bangladesh cozah nih cun a ṭhuat dih hna tu he an khua ning pin a dihlak in an zaam. Mai an ka timi cu tukum hi October thla bawm kal i mission rian thok ding an kan plan si cu Bangladesh ah ka kal lai ka ti. Mah cu ka ra ko hnga ma ka dawl hna bawm vialte ral nan zaam dih i cu bu rat zong cu ka tha tho ti lo ka ti. Ra ko an ka ti. Muru miphun pawl hi thawngṭha an cohlang tuk, a hlan i Khrihfa rak kan hremtu an sin ti cu. Atu hi thawngṭha chim paoh an piangthar an ti. Pathian nih Muru miphun sinah on lio si caah hin siathawng zeitluk ral kan zaam zong ah hin hai kal tak awk an ṭha lo i rak ra ko law hi miphun sin kanmah he kan ṭuan lai. Chim duhmi cu minung nih hin thawngṭha an cohlan lio caan te hin tampi chim ding si. Kha chim caan kha kan van luat sual si si ah khan cun kan delay, kan tlai sual i ai hmai kum chim te ko hna lai kan ti si ahcun kha lio caan i thlaici vialte a ziam dih ding si. Cucaah cun thawngṭha chim hi u le nau hna delay a ngah bak lomi si. An hnu deuh ah kan chim te lai ti a ngah lo. Atu hi lo lo hmaban, Jesuh Khrih lo hmaban rian ṭuan awk a tam tuk lio caan a si. Kan i thawh ding hi caan a si ko. Jesuh Khrih sinah minung thong tampi phakpi khawhnak hnga ding caah atu lio hi caan ṭha a si. Hei tuak law atu ICBM rian kan ṭuannak ah hin khuaruahhar simi cu kum hra chung rian kan ṭuan i ral kan thawh hi kum thum chung si. Kum sarih chung thlarau tlau kan tlaihmi nakin kum thum chung i thlarau tlau kan tlaihmi tam deuh. Ral thawh hnu kan tlaihmi. Mah tikah lai tuak kan tuak ahcun zeidah um ṭheo tawn, hi tluk ral thawh lio mission hna cu ṭuan ding si lo kan ti cu. Ral thawh lio ah hin mi hi an lungre thei, Pathian an kawl, rianṭuannak ṭha bik caan hi ral thawh lio caan hna rak si. Mirang nih hin kan tei ko ka timi cu nihin kan mission pa nih chim kha kei Thantlang cu a min men in ka va phan i ama sebi Thantlang a rawh ka mei kangh dih ka i a lutmi ka si cu. An kan kah ciammam cu ka tlik nang ka thi dengmang hi tluk mi thau hi mu ka hei ran khawh ning cu. Mah tluk i meithal ka ka tlik khawh tung tli ning law tlik zuam hmanh a pe pakhat nak ngah kho. Sina a sau cu ka huam ve lo. Pe zakhat hrawng kha ka tli ah kan kap cang ko hna seh ka dol le tlik ka huam ti lo ka ti. Har ngai cu ral tang i va thuah va luh kha. Ma cucu Ukraine ral lio hin one mission pawl cu an kal i hi ral lak ah hin pei bawmh awk cu thlarau tlau a lungre thei Pathian cohlang dingmi thlarau cu ral lak han pei an tam cun ti tu he Ukraine ram ah US patung tam tuk mission an kal. Anmah tu kha mission field ah Russia ralkap nan rak kah hna i thimi hi Ukraine mi zat dengmang kan thin ti cu. Thlaruk chungah ti an mission director pa nih a ka chim i thlaruk chungah Ukraine ral lakah phung kan chim i ti thlaruk chungah hin minung thongruk dengmang tipil kan pek hna ti cu. Mah pa bia ka chim lio cu amah ka chimmi ngai huaha lo in ka mitthlam ah Lairam cuang cu. Nan nih thisa zong aa khat lomi pawl ral lak bak an thlarau ruah in nan tlun lio ah nan hawi kan nih thisa aa khatmi thau pawl thau hmanh kan tlun ngam ṭung lo ka ti. Mission kal cu chim lo in. Cu tikah u le nau hna kan kar kan hlan dingmi step pawl hi kan kar khawh ve ko ṭung nain von in hek deuh kan hauhmi tampi um cu. In hek deuh kan hauhmi tampi um. Cucaah nihin ah Khrih cohlan dingah aa ready mi minung tam tuk an um ko. Hi hna sinah hin kal in thawngṭha kan chim a hau. Zeitin in dah kan i tel khawh cio lai? Thawngṭha hi phunphun in thawngṭha chimnak ah hin kan i tel kho cio. Kan chim lengmang bantukin minung hi Bawipa nih a kan pekmi phrang kha aa dan cio caah khan hawi bantukin kal in phungchim dingah Bawipa nih caan zong aan pe lo kho ko. Cucaah cun a kal kho dingmi mino caah cun hi cah kan duh hna i personal commitment. Keimah zong hi phungchim ah thawh ve ko ning tiah bia khiah dingin mino pawl cu kan sawm hna. Tahchunhnak ah music tum thiam te hna hi mission kalnak ah ṭha tuk cu. Kei hi tangkua paletwa ka kai i Kiṭatum kha ka thiam pah. Mah tikah cun Paletwa nih khan mission field sakaw Paletwa cu missionary khi an ran thlah tawn hna. Tidim pa rung i. Voikhat cu music training an tuah. Music training an tuah i kei kha ka va kai ve lai ka ti. A kan chimtu pa kha keimah nang thiam lo deuh. Lungtho tak ka kai ka va thawh ka zoh ka zoh i a thiam lo kho tuk. Mah kha ngakchiat lio kan ti cu Ziam hi tluk thiam lomi hi music chim ah hin naa thawh te ka ti. Ani missionary rak si cu. Missionary rak si a ka timi cu mission ka kalnak khua hin phungchim ngaih an huam lo ti. Hlasak hla ngaih an huam tuk i khua ka ruahmi cu ah music ka cawng lai mi hi tum ka chimh hna lai i hla ka chimh hna lai ka lem hna lai ti ka ruah i mission ka kal lio ah hin guitar tum thiammi ka si lo ti. Cawng i di khi te khi thiam. Ka dawt nun hnem vale thiam ka sak khoh men lai mui kha ka zoh. Amah cu Karen mi si. Mah tikah cun guitar cu ka cawng ka cawng i ti. Khuami cu guitar tum cu ka thiam zat te cu ka chimh chin tawn hna i ti. A tawinak in cun mah mipa umnak khua cu an ning pin Khrihfa an cang. Amah he an thlah ṭimi pa Daniel an ti Sittui ah MDiv ong mi si. Sia Henry bantuk si catang sang. Sittui ah an chiah cathiam deuh si ca kha inn ṭha pin hlan piak. Kum nga veve an um i Sittui i MDiv pa cu pakhat hmanh tlai rih lo. Ma cu mino pa nih cu capo e hi pa zong hi ki tum cawng ve sul tlaih ve cang ko hnga ti. An ni capo. Mah nih cun ka zul law mission ah ki tum kan chimh lai ka ti. Atu AA pawl umnak Chauh ro ah khin ki tum chimh ah tang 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 kua kai lo ka rak kal bal ve. Chim ka duhmi cu mino pawl tha ka pek duhmi hna si. Mirang holh hi mission kalnak ah ṭha bakmi si. Mirang holh cu vawlei cung pumpuluk in cawn an huam. Kannih kan fale cu native English ti si anmah Mirang holh bak in an holh. Kannih pawl cu Mirang holh kan holh hi Mirang nih an thei bak lo cu zaangfak hna. Bible siang ka kai i presentation ka tuah tikhan zeitik hmanh ah Mirang holh an thei bak lo. Mah ca cun Mirang holh kha Mirang an holh Mirang holh kha Mirang holh a let ṭhan tu nu ka ngeih Kelly Hay te an au e. Mah kha kan i komh tuk tikhan ka Mirang holh kha theih. Bia ka chim paoh ka orhlei kam ah ka dirter i voikhat cu kan professor pa nih zeidah na tuah lai ti. Holh ka leh piak lai ti. Zei holh dah na leh hnik an holh man na thiam ti. Thiam hlah ti. Zeidah na leh lai ti. English holh mi English in ka leh ko lai ti. Oh ti. Mirang holh ka thiam lo tuk tikah kha a ka bawmh ko cu. Cun kan nau le pawl hi an English bak hi mission ṭuannak ah a ṭha. Tahchunhnak ah nai kha kan bu mino minung pahra Kenya ram an kal. An tuahmi cu zeidah si ti si ahcun high school ah Mirang holh in mi an va chawn ko cu. Ramdang high school kaimi college kaimi nih cun Mirang an ra i Mirang holh in kan chawnh hna ti kha an duh tuk. Kanmah hlan lio i Rengkun i Mirang hmuh paoh kan rak dawi hna phun kha si. Siabawi Cung nih a ka chimh i Mirang speaking cauk kha kan chiah kan chiah what is your name ti pawl kha kan chiah kan chiah kan chiah cu ve kha cu German nu kan hmuh i kan hawipa pakhat kha kha va chawn tuah va chawn tuah kan ti a va chawnh ciammam cu Mirang nu cun rak chawnh ve thei ti lo ti a hong tli thluahmah i ziak dua na chawnh lo kan ti a ka dua le kan chiah mi ra lo a ti kan nih cu Mirang holh hna a chiah an kan rak chiah cu kan chiah mi ning an kan chawnh lo cu kan thei ti lo cu ka lo mei. Mah tikah hi kan nau le pawl cu Mirang holh kha atu phung ka chim i Lai holh ruah hau lo bak hin annih cu ruah hau lo bakin English in thiam cu. Mah tikah cun ramdang nih cun Mirang holh holhtu hna kha an hmuh hna tikah khan va chon Mirang holh cawn kha an duh tuk. Atu IMB nih an hman bikmi strategic ah a ṭha bik te an ruahmi cu Mirang holh si. Atu IMB nih hin mission an thlah tik hna hin Muslim ram an kal hrimhrim ahcun pastor an kal lo. Ṭekkatu siangngakchia university siangngakchia pawl an kal. An kal zeidah an tuah college ah khan US in Mirang holh thiammi minung 50 ni 30 chung kan college ah caan an hmang lai. Amah he biaruah a duhmi paohpaoh nan min pe un ti hna. Mah tikah Mirang holh thiammi pa he zarh khat chung thla khat chung an um cu Mirang holh an thiam cu. Mah tikah cun Muslim siangngakchia khi tam tuk sign up an tuah. An va kal lem kha US siangngakchia pakhat le Muslim siangngakchia pakhat kha thla khat chung kha an i kom. Coffee hna an ding ṭi, bawlung hna an chuih ṭi, an vak ṭi ti Pathian kong khan chimh hna cu. Cucaah cun mino pawl cah kan duhmi hna cu personal commitment pumpak hrimhrim in hi thawngṭha caah kal ding kha i tim u ti kha forh kan duh hna. Upa pawl khuakhannak ah van pial ta ning law sau nawn in caan la ko ning law kan mino pawl hi thawngṭha chimtu an si khawh nak hnga ding ca hin atu bantuk kan cawnmi training hi Mirang nih tampi an tuah i kha bantuk training ah khan kaiter bak an hau. Nan nih thingthei ah zungzal ko an nih anmah um in um zungzal ko zeitik hmanh mission cu an kal lai long. Mission kal cu chim lo biakinn hmanh an phan lo te kho. Ko lo ma? Cucaah cun kal ding bak kan train an hau. Kanmah nih kan train khawh hna lo cun a train khomi hna sin kan kuat hna hau. Cucaah cun kum khat ah hin nan mission budget nan chat budget zeitik nan hman cu ka thei lo nain Laibu ah kan chambau deuhmi cu kan nau le hna hi Khrih zultu ṭha an i chuah khawh nakhnga ding caah budget kan suai bal lo Laibu nih. Kanmah bu khi ting khat ka suaipi hna i kum khat ah an i ci na setsai lo nain hin a sia thong cu a bia al ngam ding si lo a zai phun sin ka ti an kal lo sinain zei ruang dah kan suai ti an fiang tuk lo mission director ah nan thim ciammam an rak ngol mak ka chim duhmi cu kan bu thangchiat kha si lo khan Laibu nih hin thlarau lei sersiamnak budget kha kan ngeih hrimhrim hau. Kan tahchunhnak ah nai kan mino pahra ni 14 kin ngian kal cun dollar thong 40 tuk a dih. Anmah nih thong khat cio an dih thong 50 dih cu. Paam tuk. Biakinn kan sak lio leiba tor kan ngeih lio si. Kan leiba nih hin a kan khuh tu he. Vawlei cungah leiba tam bik ngei kan si tu kanmah bu he. Men lomi bu kan si. Kan leiba nih khuh in kan khuh. Thong 50 tam bak. An khal cu nai kha ka va kal sia thong phu ko te na ruat maw? Phu ta. Thong 50 cu zei nan hei kal ter hna lo zongah luklak va dih ko lai cu. Sinain kan fale tangkua tang hra kai mi nih keng ngia ram mi an va hmuh i fikfa lak an va i i lo maw i khe te ṭa lo in an va nun i zeitluk in dam rang holh hna an mi in va komh ah san an tlaih an va hngalh le atu nai kha a kalmi pawl cu kan va tong cu an i lawm tuk. Kha an hmuhmi nih khan aw vawlei ah hin rian ṭha kan ṭuan kho ve ko ti hngalhter hna cu. Mah tik cun kan kalpi hna bak ke hau. Cucaah cun mino pawl kal dingah personal commitment ngei bak ko. Khrihfa upa Khrihfabu nih support pe hna u. An kalnak hnga ding hi tangka bat cu sui ko. Atu hei cu hi siakap lawng si ti hlah ko ka hin sia Henry zong um cang i mino mino pastor ngeih lo bak hin hin cun Khrihfabu a kal kho bak lo. Zeicaah senior pakhat pi lawng nih Khrihfabu kha te hmanh hruai khawh si lo. Senior pastor pawl cu nu le va nan i sik ne le tam nan auh lengmang hna i mission rian ṭuan caan zong nei lo cu. Nau chuak nan ti inn thar lu lai lei ka pi thi nan ti. Tyson ṭuanmi pa nih Laimi cu kan kan khonh hal tam tuk i kan pi le kan pu kan thih tam hna i tu he a pi le a pu nih zawh lomi an tam tuk cang. Senior pastor pawl cu Laitlang nan pi le nan pu thih hrawnghrang an caan dih cu. Mah tikah mino sersiamnak ah senior pawl kha rinh awk ṭha ti lo. Mah tikah Sia Henry nan van lak hna hi pumpang ka lawm tuk keimah hin kan i theih hlan in kan i chawn i Sia Henry he a phak ka te ah keimah zong nih ka bochan tuk. Tu nan van lak tikah ṭha tukmi cu mino ca khan plan phunphun nan tuah khawh cang. Suingun chawva in khan khakha backup nan tuah hrimhrim ha mino pawl an kal khawh nak hnga ding caah. Cun zei ah dah kan i tel khawh rih? Supporting missionary. Mission a kalmi hna kha kan bawmh khawh hna. Atu nihin zong i nan kan mission hruaitu nih nan mission thlahmi inn te hna van piah kha maw? Hei to ka lo mission bak thlarau tlau tlaih a kalmi hna tu ruah in na kan umter hna i plastic bak khat an cih cu an in. Voikhat cu dakung kui na ka riak i 2016 i Makui Dai mission ka kal lio ah dakung kui na ka riak cu. Dakung kui na ka riak i missionary thlahmi hna hi nuva an si. An khua kha Khrihfa luh ngah lo i chun ah inn an sak paoh lung in an cheh hna. Mah ca cun zan ah an sak. Zan hmanh ahcun ruah sur lak ah kan sak an ti. Sobul kan tukmi khi thawng than lo zan ah khin sak an ti cu. Zan ah an sak tikah cun ṭuang an phahmi kha a niam san cu mi nan pulpit tluk hrawng hi salai he. Zan ah khan nan ki iter cu ka ril di kai ka thau ngai cu mu. Ka ril zing ka thawh cu ka bak hi ka phan cu. Ya khoi ka dah ki i hnga ka ti ka zoh cu. Zan ah ka rak ril ko cu. An ṭuang he tlamtling tein an phah kho lo. A cheu lawng khan phah, a cheu lei khan rak ril ning law ka tlang. Cheu te khan phah cu cheu te cun an um. Inn cung paoh hi vam hi ong. Inn tang nawn cek lak khin rawl an chuak. Pumpek bak in thawngṭha ca nawn cek lakah inn hmanh ṭha te zan i a rilhmi inn bak ah khan dakaw an nuva te cu caan an hman ko cu. Mah ca cun atu mission director ka van si ah khan ka ruah ngaimi cu kan missionary hi motorcycle ngei dih hna seh, cell phone ngei dih hna seh, an inn hi ruah inn si hlah seh ti kha ka kalpi. Ca cun tu zong he ruah inn cazin kan lak lio seh. Tu nan inn zong kha aa tel cu nan bu kan sakter ko hna lai, order ka ron chuah lai. Min awng hlai nang ka cian deuh mission kong ahcun. Hi thingthei dawr thlakhat i zarhkhat i thong 30 a hmumi chungkhar inn hra umnak khua i missionary ruah in umter hrimhrim hi cu ka phaknak paoh nan bu hi nan thangkat chiat hna ding mi si. Live ka chim paoh ah CCBC in ti bang ka thok la. Caah Bawipa nih tuah khotu bawm khotu ah kan chiahmi si. Nang ka lawmh tuknak cu nizan zong kha siakap ka chim. Atu hi India mission thlah kan timi 59 kan ngeih hna. Atu hi zei bu sin hmanh ah khan a mission thlah ve te ca kan kua rih hna lo. Ka lawmhmi cu atu hi a dih bak. Mission thlah ding a dih bak. Sia thong kan thlah kho ve hnga ma te ka chawnh lengmang e. Ka lawm tuk Laimi aw Pathian mission thlah a duh tukmi miphun na kan siter ka lawm tuk ka ti. Atu zong hi Khrihfabu pahnih pek awk ka nei hna lo kawl zokzok lio si tu he. Pakhat ka hmuh cang mission thar kan ngei cang. Cucaah cun ka chim duhmi cu missionary sport tal ah khan kan zapi te hi kan i tel hrimhrim ding si. Hei tuak law missionary pawl khi online kan train hna i online train tikah cun internet data khi a dih cu US hi kan rak hngalh lomi pawl cu cheukhat cu nan hngalh ko lai prepaid hmangmi pawl cu USA kan nih unlimited kan ngeih caan phone hi duh paoh kan i chawn hi duh paoh cell phone Facebook kan zoh cu mu ramdang ah cun data khi cawk hau ko Facebook hna khi an van bih ta i an phih ṭhan cu cu Nazi pakhat hna phone chawnh ngah lo. Mah kha Kawlram ka tlun ka 2015 ka tlun lio ka thei lo e. US phone pi ka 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 phorh e thong hra man Phone man ka tu nih thaizing ka chawnh lai te thang ti lo. Zizi te cang ka ti. Theimi pawl nih khan ka zoh a u thong tangka na ngei lo an ti. Zian ni zan pe thong hrak rawn cu mi zong ka chawnh rih tung lo te an van zoh i zian na phit lo cu ta na on peng ah a dih ko lai. Chawnh lo bang rak dih ko cu. Mah ca cu missionary pawl zong hi atu ICBM kan thlahmi zong khi nanmah pawl zong hi thawng kan in thanh hna lo i tangka budget tu kan cover mi cu tahchunhnak ah zarh fatin te bia kan ruahmi hna khi zarh khat ah thong hra thong 20 kan chap hna. Cu India lei zong hi kha bantuk khan cell phone ṭha te ngeih ding, zarh fatin te online training i pek ding. Caan ka chim duhmi cu thlakhat ah dollar fangkua fanghra kan thawhmi nih khin kaw mission field ummi hna chungkhar caah cun fimnak an cawnnak hna rak si ko cu. Hmual ngei deuh in Pathian rian an ṭuan khawhnak hnga khi rak si ko. Kanmah Lai pa an nu salen si. An pa khua hi cu ka van philh le Sangau ah ṭhangmi si. Mah nih mission an kal i an phak kaan harnak kong a ka chim cu. Sia thawng voi khat cu ti. Guwahati in kan hong tlung i ti a lian i ti. Ka nupi le ka fale rual he cun bus in kan kal i bus ticket man bak kha kan ngeihmi si ti. Mah ti kan hong tlung i kan inn ah kan phan lai i rawl kan chum lai kan ei lai kan timi si. Mah tikah cun ruah sur ciammam i bus in kan hong tlung i lamtan ah motor a kal kho ti lo ka hin kan in ṭhumh hna lai an ti. An kan ṭhumh ko ti. Ti cu a ngan tuk i motor boat in khan an rak lak rak lak si. Tangka a ngeimi paoh kha kai si ti. Minung pakhat ah India tangka zakhat a hau ti cu. India tangka zakhat cu dollar fangkhat si cu. Chungkhar pali kan si dollar zali India zali hau i kan kut ah tangka um lo i ti. Ka fale te he cun ti lak ah cun kan dir ko ti. Kan dir i ti cu a ṭhang thluahmah i kan lai a si tiang hi kalnak kan ngei lo ti cu. Dollar fangli ruangah. Mah ahcun motorboat in mirum pawl a charmi si ṭheo lai ti. Minung pahnih chung i boat ngan pen rak char hna i an kan hmuh i yak ahcun nan um an kan ti. Ah kalnak tangka kan ngei lo ka han kalnak zong kan thei lo kan ti. Anmah nih cun kai ve ko an kan ti an kan chiah ti. An va kan chiah ṭhannak zong tlunnak zong kan ngei hlei lo ti cu. Rawl lo bak in ka fale cu ka umpi hna ti. A ka chimh hmanh a mitthli tla. Ka fate kha typhoid nih tlak ciammam i macu tilak ah cun a thi hnik ti cu. Sizung kalpinak zong kan nei lo ti. Mah tikah cun inn kan phakpi i khua kan ruat i kan nupa in thla kan cammi cu Bawipa hi hmun ah na kan thlahmi hi hi kan fate ruakvui ruah pei si ko hi kan ti. Mah tik cun kan theih lomi pa khi aa chok i kan inn cu rak kingh i nanmah hi Khrihfa nan si rua ee a kan ti ti. Aw kan si ko. Mah cu kan fate a zawt cu hmuh ti cu. Keimah hi Khrihfa ka si, ka pawngkam Khrihfa pakhat hmanh an um lo i ka khin Khrihfa an hong phan te an in ti hna i nan inn hi ka ra lengmang i nan um bal lo i tutan hi ka rak in hmuh khawh hna i kaa lawm tuk a ti. Mah cucu kan fate a dam lo kha zoh i ziah nan fate hi a thi ko lai hi ta, a thi cang hi ta kan ti ti. A zual tuk cang. Aw thi cang. Ziah sizung a kalpi ngat kan ti sizung kalpi nak kan nei lo ti. Ah a thi lai keimah nih ka kalpi lai ti motorcycle cun a va kalpi i sizung um man vialte zong kha cu pa nih cun a kan liam piak dih. Ka dol hna mission field ah hin dakaw dollar fangri ruang te hna hin an nunnak a liam khomi dirhmun khin kan thlah hna cu. Cuan nan nih kan nih kan hei rum ning Pathian dawtnak in hamburger kan van ei hmanh ah ai ka thau sual lai kan ti a cheu te lawng kan ei cu a cheu kan keimah he hmanh he foi te kan rawl dang khawh ka si ti lo ka u a ngai cang. Ni caah ei cawk lo kan nei cu. Cucaah cun missionary sport kanmah pumpak kan kal lo tiang zongah midang mission a kalmi hna bawmhnak ah hin Laimi nih hin tha tampi in kan chuah ve ding a si ko. Nan bu zong hin nan ṭhawn dingmi department cu zei si mission department si ding si ko. A pathumnak ah local church ah hin zeidah kan tuah khawh ti ahcun thlarau a tlaumi pawl kha kanmah bu chung lila hin aa pum lomi thlarau lei thadermi hna sinah khin kal in thazaang kan va pek khawh ve hna. Zarhkhat ah hin to si hrawh hrimhrim hlah u. Nazi cheu te tal khi midang thazaang peknak ah caan va hmang ve ko. Nikhat ah suimilam 24 pei caan na ngeih cu ni sarih ahcun tam tuk si. Khi vialte khi nazi cheu te tal khi nanmah member chung sia van thuam te member zong si lo nanmah member bak va leng hna law thazaang te va pe ko hna. Minung kan ruahnak rak har ngaimi cu nannih kan nih cu kan i pum lengmang hi ka hong i pum i hello na dam maw ti kan i foih ngai cu kei hna hi kan hon ne nan biakinn he keimah ṭhut i ṭhut i pulpit cung hna keimah nawl kai fawi ngai cu ruang cu kan kai lengmang i kan i ziak cu nan nih le hna biakinn aa pum bal lomi pawl biakinn i phak king an van phak ci cen chan thap hna si cu chap chap ah Khrihfa upa bang nih suit he necktie nan rak don hna cun zam an duh si keimah hmanh ka lau cu nan mi don dan khi mu fit mi pathum hrawng nan van tan si cu tu ticket man check hnga ti awk bak khan um. Mah tikah an umnak zawn ah va chawnh bal lomi hna kha kan biakinn an hong i pumh dingmi har tuk. Nangmah nih naa foih tluk te an nih an rak har tuk cu. Mah caah cun kal le va len bak khin hau. Local church chung hrimhrim ah hin outreach hi kan ṭuan a hau. Cun Khrihfabu ministry tampi nan nei. Mah hin i tel uh. Hruaitu nin thiah hna lo hmanh nan keimah ka duhnak ahcun ah kei zong hi zeihmanh ka tuah khawhmi um lo i mission department hna hin nan motor mawng tu talak chiah ve tiah sok kol tha ka ti. Kan bu ah ka duh tukmi cu kan mino upa pakhat pa nupi ṭhi e nupi a nei e tu cu fa ngei cang e fa ngeih tikah khan Khrihfa upa ca le ngakchia tuk mino upa ca le patung si cang a timi cu sia thawng Kei hi kaa laklawh lio hi si kaw zeihmanh rian ka ṭuan khawhmi um lo i parking motor an park lio i zohkhenh hi keimah nih ṭaung ka lak lai ti. Amah te na ham church council bang nih lak ko seh ti an cah. Atu hi khoi kum li ma si cang. Ruah sur lakpi zongah motor ṭaih lo te kan luh kan chuah khawh nak hnga khi ṭawn a la cu. Bawipa rian hin kan i pe kho dih cu. Cucaah cun kan chairman zong chimmi ning a zang ka chimmi kha ka nolh ahcun u le nau hna Khrihfabu hna hruaitu kan ṭuanmi hi an kan thiah ruangah ṭuan ding si lo. Thlarau sernak taktak he kan ṭuan ding si. Thlarau sernak kan ngeih lo si ahcun va dinh hmanh khi ṭha deuh. Hei caah uknak si lo cu Khrihfabu cu thlarau tlau kawlnak si. Thlarau tlau kawlnak rian ṭuan dingmi bu ah Bawipa nih a kan thim ve theng i lawm tuk i Bawipa ka lawm tuk ti ding si. Cu lawm tuk dingmi kha hmaklak phun i lor phun i kan um i uknak phun i kan zoh ding si ahcun kanmah tu kha ṭum ding si. Zeicah uknak hmun a rak si lo. Kan von lanh a si si ahcun Khrihfabu zong ah hin i tel cio ko. Cun call to action ah chim u sila u le nau hna kan zapi te hi thlacamnak in siseh chawva in siseh mipum in siseh kan i tel khawh cang ah hin pumpak in siseh chungkhar in siseh a Khrihfabu hrimhrim hi mission rian ah hin tha kan pek bik mi si ko seh. Kan budget zong he keimah ka duhnak cun Lai Church pawl he zakhat ah 60 in mission ṭuan u sila zakhat ah 40 nung u sila ka duh. Atu cu zakhat ah 90 le fangkua in kan nung i zakhat ah fangkhat in mission kan ṭuan. Nanmah bu hi mission pahnih nan thlah thong li si ko cu. Kan mission pa nih thong thanh kha mu thong li. Nanmah Kentucky hin nan bu hi sam hmasa bik min si rua biakinn ti. Kan hnulei nan biakinn luh ah khan nan ka sawm lo ka thin hung ngai cum kha. Nan ka sawm ko ti. GS nih khan siakap te bu ka kal ti si. Yan ka sawm ve ṭung lo ka ti. An biakinn cu an cawk maw? An sakmi bak si ka do a rim hmanh hmui tuk. Mi sen pahnih lawng thlahmi cu rimhmui mi biakinn sak cu si kho lai lo. Ka vong kal la ka vong sik hna la ka ti. Kan i lawm tuk biakinn nan sakmi kha. CBCUSA ram i biakinn thar nan sak ah hin kan ṭhangcho cu kan lungchung tein kan in lawmhpi hna. Kei le bang cu he nan nan zeise nan screen hi ka uar tuk mi si ko. Kanmah ta nak kan ṭha deuh cu nan ta he. Si kho si lo mi he thaizing dah la tlung ding ka si ka ron la kan biak na bang tar ning la ti ka duh. Nan music tum thiam tu zong an thiam tuk nan bu nan ṭhangcho tuk e. US ah a ṭhangcho pawl bu ka ngiat ziar mi nan na tel nan bu hi mu. A lawm tuk he nan mino pawl cu ka hngalh mi lawng te an si. Nan ki tum thiam pa zong he a ngakchiat tein kanmah he kan kilkawi mi si. Nan ṭhangcho tuk. Ka van chim duhmi meng point tak cu mission rian zong nganpi ṭuan kho dingmi bu nan si. Nan ṭuan lo dai thlangpi nan um sin nan hei ṭuan lem lai lo. Cucaah cun a caan te ah hin Khrihfabu in seh, chungkhar in siseh, pumpak in siseh, nan mino hrimhrim zong hi mission an kal khawh nakhnga ding ca hi tha chuah zungzal ko u. Bawipa nih a kan fialmi rian a si ti kha saupi in tuchun ah chim ka duhmi si. I hi rian kong hi kanmah chimmi si lo, Bawipa nih a kan cahmi si caah hin aho hlei hmanh khi ṭuanvo ngeimi kan um lo. Kan zapi te tu nih hi kong hi chim chinmi khi a si i nanmah zong nih midang sinah chim chin law a ṭuannak zong hin i tel ve tawn ko u ti kha sawm kan duh hna i CBCUSA mission kong kha kan hnu le zong kan chimh cang hna. Tu zong kha video in ka van chim i video ka van chim i a donghnak lei te kha ka van nolh ta lai i mipum in ka um caah India ah hin mission hmun thum ah kan ṭuan i hmun khatnak hi central miphun an si. Hmun hnihnak hi Kui miphun an si. Kui miphun hoi hna hi cu khi lo an thlo i India nih khan an rampi khan chuh hna tikah khan ram ngeitu tu kha ram ngei lo an i cang. An ram kha a ṭhat tuk tikah khan thingkung tawng hlah an ti hna. Kawl holh in ti ṭawn me sen ti hna lo thlawh awk zong an nei lo. An ha tuk i va zoh ah khan an fale hi vitamin an bau tuk, an mit khi ai hre dih, an paw hi puar dih. Anmah nih ka chimhmi cu a nun sau bikmi hi 55 hrawng lawng kan nung an ti. Voi lo inn ah num cu vawlei inn ah num i thlalang awng um lo. Van luh ka ke lei kam le or lei kam khan it a pahnihnak ah khan fungvei in chiah, a pathumnak khan rawl an chum. Mah tikah cun sizung zong um hlah, sianginn zong um hlah, holh an nei, caan nei lo. An holh hmanh cu an tlawm tuk caah khan an hmang kho tuk lo. Oria timi holh in an holh. Mah tikah cun kha hna pawl hei bawmh kha a fawi tuk Pathian dawtnak kan nih Laimi ca hin. Mah ding ka zoh ka zoh hna ah Bawipa men hna muiphun na kan pekmi an si ko. Kanmah Laimi bang na kan sersiam hna lai i na min in Bible hna zong ngei lak in kan tuahpiak hna lai. Kanmah Carson siangbawi te nih an rak kan tuah bantuk hi miphun hi kan kan tuah ve hna lai ti kha ka zoh hna ka tha nuam cu. Ka lawm. Ma cu 2008 ah khan meithal in rak kah hna mi miphun an si cu. Khrihfa an si ruang khan minung 19 an ṭhutter hna i lo in Lai meithal an rak kah hna. Cu hmun zong cu an va ka zohter cu thingkung tang khi rikung borpi khi um ci tang cu an ṭhutter hna an kah. A pathumnak kan ṭuannak hi mi sing si kanmah Laimi mui bak khin si ko an nih cu. A ruang cu Taluk ramri Tibet te ummi khi an si. Mi sing pawl zong khuachia an bia, nika thlapa an bia cu an zia hi cu ṭha tuk phungchim khawh tuk an si. Mah cun kanmah Laimi pawl zong hi pathum an um. Cacun rian ṭuannak zong khan pakhat ka va hmuhmi nai civui zong ka chimmi cu nakah nungak pathum nih khan sianginn bak thlahlawh lo pi in ca an rak chim cu tianzan zong ka chim kha ca an rak chim i an har tuk. Tangka lo i um ti cu a har tuk cu mu sinain khuate cu ka anmah nih khan rawl an i hrawm i makeup te hna thuh hau ve lo. An siam ah cinu zong cak taktak kan ca chim ko. Anmah bak khi lo ve naka nu si amah cu MDiv ong mi si. Ka va zoh i anmah tu kha mission field ah ka va ruah hna cu cak tuk an rak ka don nih. An siam ah cinu cu zeidah nan lawh ka ti a har tuk i kan ngol cang lai ti ka ruah ko ti. A ngol hlau kan in bawmh hna lai. Zan khat i ka chim kha si cu minung pakhat hi dollar 100 kan pek hna cun 400 lawng si cu sayamah pali in si cu mu. Dollar 400 cu hei tuak law kum khat ah 4800 lawng si. 4800 in khan ha pali kha nunnak pek bak in naka ram in mission ah hong rami hna kha nangam ten mission rian an ṭuan lai. Siangngakchia 80 siangkainak zong ngei lomi zum lotu fale vialte kha ṭha tein caan cawng kho cu. Cu a hei tuah khomi dirhmun ah Laimi kha Bawipa nih a kan dirter. Bawmh a haumi an um lio kan nih zeitin bawmtu dirhmun ah kan dirter. A sunglawi tuk. Cucaah cun ICBM rianṭuannak ah khan Khrihfabu in siah chungkhar in siah tel khawh i zuam u. Tel a duhmi paohpaoh hi siakap le sia Henry sin ah rak chim u law tel a duhmi paohpaoh kha online form fill up awk te khi kan tuah. Makha link kha pastor te sin khan ka kuat hna lai i anmah nih khan in kuat chin hna lai, nan information vialte kha nan ṭial lai i missionary kan in pek hna lai. 2000 nan thawh si si ahcun minung pakhat kan in pek hna. 2000 a tho kho lomi zong kha 90%, 80% tiin khan 1800, 1600, 1400, 1200, 1800, 400, 200, 100 in kan tuah. 100 te zong nan i tel kho ve. 100 cu 5% kan ti. 100 i aa telmi minung 20 nan um sisi ahcun missionary pakhat kan thlak khawh cang. 100 cu thlakhat ah dollar fang, fangriat si. Thlakhat ah dollar fangriat thomi minung 20 nan um si ahcun missionary pakhat kan thlah kho ṭhan. Cucaah cun kan zapi te kan i tel kho u le nau hna. Bawipa sunparnak rian hin fak pin i tel ko hna usih ti kha saupi in tuchun cu mission rian he pehtlai in ka van chim duh i Bawipa nih tutan ni bia kan ruahmi vialte hi amah sunparnak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Ka lawm tuk.